Good morning, good morning. Tuni zingsang FIFA feedback gen ding bel tawm khat ong ana pian i ngei guai. A diakdiak in ah Brazil ten ong lel demdam mawk ahih manin ah kei fan te ahi zong Facebook sung ka lawmte ci mai ni. Brazil fan tampi om in ah tuate lelhna thu gen ding bel tua zahpi in deih khol keng ahi zongin ah, mi a tam tawh i genna ahih manin ah tawm khat tuzan a FIFA feedbacks tawm khat gen ni maw. In Kawlgam hun in bel zingsang nai 5 a sat ma deuh a man hi in ah Brazil le Norway hi. Ken zong Brazil in zo kha thei mai in teh cia lamen in ah zantak a Facebook a ka genna hi le bel 52, 48 khawng in gen ning a ci kai ve. Brazil ten zo hamtang ding hi za 70 tua dan bel hi lo in ah kizo khial Brazil in zo mai thei. Ahi hang Haaland in goal khat goal nih a khup lian le bel Brazil te emsa hi in teh cia zong zani Facebook a ka gen hi in ah, Haaland in pen goal nih ong khum takpi tua Brazil tawh kisuihna Brazil ten goal ong ngah zo lo mai ci ni. Nai ah minute 90 cing khin ta. Minute 90 a cin khit takte, hun tua mau i a cinate ahi zong a kilaih hun a mate hun bei tang teng minute 10 tang minute 7 tang kipia kik in ah tua mun pan a Brazil ten penalty tawh goal khat ong ngah in ah 2-1 tawh Norway ten Brazil te ong zo hi. In Brazil te khelhna zong tampi om tua bel. Bang hang hiam cih leh Brazil i cih nak leh Neymar amah ong kihel hamtang ding hi cia mi tampi in a lamet hi in ah ahi zong minute 67 a cin dong Neymar ong kihel lo in ah Brazil te i, tua mau i makaipa khohpa i Ancelotti a kicipa in ah nunga Korea te dan mah tawm khat kimawlsak phot dingin nai a cin kuan lama a langte a tawl khit teh Neymar pen puaithoh ding zang ding tua dan ah a gel. Tua ciang bawlung a kisuih ma lian a zong Neymar pen minute 90 a sui zo dingin cidam hi, a liamna tua za buaihuai lo hi ci a a gen hi in ah ahi zong ong pasak pah lo. Minute 67 khit ciangin ah Neymar ong pa in ah ahi zong hun lap nawn lo in ah Brazil pen a vanleng ticket a ngah zawh kei le mawtaw ahi zong mate tua tawh US panin ah ong ci ding hi ta hi. Brazil ten puanlom zial ta hi ci in ah gen nuam hi hang. Neymar a cil limin pasak hi le bel a masa khatvei penalty a ngah uh Neymar in shoot le goal ngah hamtang kha ding. Tua Neymar in goal ngah lian hi leh bawlung kimawl dan pen thakhat a kikhel ding hi in Neymar om lo ahih cianga khat pan penalty shoot in ah goal ong khum lo. Tua pan lungkiatna tampi ong piang to hi. In tua pen Brazil lamte i thanemna le khialhna tua ci ni. In nai a cin kuan ciang bel Brazil te zong a ciah ding hi ta in tawm khat ong kician pian uh maw. Ong kivua lo deuh bek mah hi in tawm khat buaina tampi ong piang ci ni, ciah ding veve cih khat hi in. Nunga zong Mbappe te le huate kisuihna zong a langte cian mahmah ta hi ve. Lelh ding cih a ti cha ciang bel Neymar khawng ahi zong, Mbappe khawng ahi zong khat pek khawng pek ek dingin liam lel ding cih dan khawng zong a ngaihsun zong om veve mai ding ci ni. In tua zong tawm khat nai cin kuan ciang ong so dektakin ahi zong ong kicontrol kik bilbel uh hi. Norway te lam gen le hang Norway pen tua bawlung kisuihna a lauhuai mahmah khat ong suak to hi. Hih Haaland pen tun goal sagih khum in ah Messi tawh kikim, Mbappe tawh kikim. A kimawl zo gen le hang France te le Norway pen a kimawl zah kikim in ah France te in goal tam a shoot penpen Mbappe in goal sagih, Haaland in goal sagih. Tua hi lian. Messi bel a lawmte sang goal khat, a kimawl zah puai khat tawm zaw in ah ahi zong goal sagih. Tua hi in upmawh khol lohna panin ah hih Haaland ong khang to mah mah guak i goal shoot tawh, Norway ten ong zo to suak hi. Tua hi in tun pen amau quarter ang kisui ding hi ta maw. In tuni zingsang nai 6 le lang, Kawlgam hun nai 6 le lang a Mexico le England ong kisui ding hi in ah ahi zong nai 6 le lang ang kisui lo hi. Tu laitak ka thugen laitak lian nai 6 le minute 36 hi in ah, Mexico gamah huihpi nung guahpi zu inah bawlung kisui thei lo. Tua ahih maninah nai khat khinto ding cinah Kawlgam hun zingsang nai 7 le lang cianginah Mexico le England hong kisui ding hi. Mexico le England panin a zo peuhpeuh tua Norway tawh Haaland tawh hong kisui ding hi. Mexico le England kuan zo ding cih bel i upmawhna tampi om in cin, no i muh nasa zong om inteh. England te sung pan hileh Harry Kane, bawlung siam minthang, tua FIFA goal nga ngah khinta Harry Kane in. Tua ciang Jude Bellingham, tua pan goal nih sut khinta inah, tua ciang a dang om lai, Saka khawng zong om lai in, England te a siam pawlkhat hong om ding. Tua pen England te i thahatna ci ni. Ahi zong Mexico te a tawmkhat gen lehang, Mexico te a tawmkhat gen lehang, Mexico le South Africa goal 2 goal bem tawh Mexico ten zo. Mexico le South Korea goal 1 goal bem tawh Mexico ten zo. Mexico le Czechia goal 3 goal bem tawh Mexico ten zo. Mexico le Ecuador goal 2 goal bem tawh Mexico ten zo hi. Hih munah i muh dingah Mexico ten goal a ngah loh hun om lo. Tua dana Haaland ahi zong Harry Kane tua dan mi minthang om lo napi in goal a ngah loh hun om lo. A nihna lamdang pen tua FIFA World Cup sungah Mexico ten goal sungah goal a sut zo kuamah om nai lo. South Africa ten zong goal khat zong ngah lo. Korea te zongin goal khat zong ngah lo. Czechia te zongin Mexico te goal sungah goal khat zong sut zo lo. Ecuador te zongin goal khat zong sut zo lo. Korea, South Africa, Czechia, Ecuador hih teng en lehang bel bawlung siam lua minthangte bel hi kei mah. Ahi zong a limlimin Mexico te sungah goal khat zong a sut zo om lo ahih maninah Mexico i defense nauhkhante pen muanhuai mahmah cih theih phial hi. Tua hin hih Harry Kane lamte nah Mexico te goal sungah hong sut zo ding hiam kigen thei lo. Tua dana hong paisuak le bel Mexico ten a tawm pen goal khat peuhmah hong ngah ding maw? Lamethuai ci nei, goal khat pan a tungsiah zong ngah thei. Tua ciang hih England te en leuleu lehang, England le Croatia goal 4 goal 2 England ten zo. Ghana goal bem goal bem hi. Ghana le England goal bem goal bem. Panama le England goal 2 goal bem. Congo le England goal 2 goal 1 hinah, hih munah en lehang England ten goal a ngah loh hun om hi. Ghana te kiang goal khum zo lo hi. Tua hin dena i gen Mexico te defense pen a nunggualte pen hong hoih mahmah ding ahih cianginah England ten goal a sut zo ding hiam tua ethuai ding hi. Mi tampi in bel England ten zo in te cin lamen in cin, ken zong bel zo in lamen veve in. Ahi zong hih gel pen tuni zingsang ken hong genkhol ngam lo phial suak hi. Mexico pen amah a ta ciat ah tua i gen background hong a ta ding. Tua ciang goal a ngah loh hun om lo, goal zong hong ngah mai ding. Tua ciang amau i engkuen maw, amau gam amau inn, mi khem ci mai ni, Mexico te a hi thei zah tha hong pia ding a hong pai ding hin, mipi husa mahmah pan Mexico in phih a hong pia ding hi. Tua ciang tua bawlung kimawlna sungah puaicite a goal pipite a ciah veuveu thei thu hinah England zong tua munah ciah mai thei tak hi. In Mexico i thahatna tampi om a, England i thahatna zong Harry Kane te zong om a, muhnop mahmah ding hi. Kawlgam hun nai 7 le lang ding ahih maninah ethuai ding hi cinah tua tawmkhat hong gen pak ning maw. Tua ciang zing ciang zingsang nai 6 le lang pen USA le Belgium hinah July kha ni 1 ni-a USA le Bosnia kisuih hi. Tua a kisuih laitakinah US te i a siam a ciapteh uh maw, Balogun, tua pa pen red cards, a ni card kipia hi. A ni card kipia inah tua July kha ni 1 ni a kisuih laitak lianinah USA ten Bosnia pen 2-0 tawh goal 2 goal bem tawh zo hi. Ahi zong amau i Balogun red card a kipiak pen mipi lungkim lo, red card piak tak lo hi, tua dana kigen inah Donald Trump tektek in, US President Donald Trump in FIFA makaipipa Infantino kiangah tua red card na piak uh pen piakhuai ding hiam, en kik pha un cinah TV tawh deihtak a et kik takteh tua FIFA makaipipa Infantino inah red card a kipia Balogun pen red card piak huai lo hi ci-in ah khentat hi. FIFA has overturned the suspension of United States striker Folarin Balogun, making him eligible to play against Belgium in their round of 16 match at the World Cup. The decision comes after reports the US president personally asked FIFA president Gianni Infantino to review the suspension. Donald Trump i ngetna hi sam ahih manin Donald Trump thu a nial ngam lo hi ci leng zong a kici thei hi-in ah, tua Belgium tawh hong kisuih ciangin ah tua red card a ngahpa Balogun hong kimawl thei ding hi. A zenzan in a red card piak pen ki-cancel kik lo hi a kici hi leh USA le Belgium kisuih hun ah Balogun a pa thei lo ding suak hi. In July kha ni 1 ni-a tua dan a buaina tuak pen July kha ni 5 ni-in ah red card ki-cancel kik in ah, online sung khawng a gelh pawlkhat ten tua FIFA a mate Bosnia le USA a kisuih laitak a referee a sempa pen mi deidan hi, US te a deidanna hi ci-in a gen om in, ahi zong bawlung suihte mate en ih le lai zo zong daite a khial cih bang hi pahpah lo in ah, aman zong ama i muhna ciang tawh VAR tawh a limtak a teh piak huai hi ci-a piak hi. Ahi zong Infantino in bang hang tua hong khel kik ngam hiam cih leh, tu laitak inntek a sem pen Donald Trump hi a, Infantino le Donald Trump i sumbawl khawmna amau lawmta vai zong tampi om a, Donald Trump pen FIFA Peace Prize a piapa zong ahih manin Donald Trump maitang zahtak a, a cancel kik hi. In tua Balogun pen USA ten Belgium a zawh nang a deih lai ahih ciang a Donald Trump in hanciam tak a a ngetpih hi. Zing ciang zingsang nai 6 le lang in ah USA le Belgium pen tua zong muh nop ding hi. Ahi zong amau i match dangte gen nawn kei ni in ah, tuni zingsang a Brazil le Norway pen Haaland i siamna hong kilangkhiasak leh Brazil te khialhna hi in ah, Mexico le England pen den ciang in ah ethuai mahmah ding hi ci-in ah FIFA feedback tua ciang gen ni maw. Lungdam ei guai, na na sun pha vo leh.